ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ayan na nga, tay kwarta ba daw? Anya, kwarta nga ibagbagar. Diyan nga'y maawat yung kwarta at tricycle driver. Awan pay, nya kalaki din na ya. Takada sumangpetak iti malam, bisulangan, iti damdamagan. Apay nga'y nga awan pay, nagbayagan, kat kunada nga itangaal daw ang maawat yaw. Nasukatan nga ron ti pizza na. Amuklatan kahit no asino ti mang suksukat iti pizza. Asinaw ti mang suksukat. Di parinting ah. Ni Kapitan? Wayne, isaw ti mangitantantan. Tapno damot maalan na, bingay na ah. Kastraya. Unyarag, nilagbain. Tumawat kay den, ti bingay na. Kat saan mo't a tricycle driver? Mas daawak ah. Kapitan, damdamag dagiti tricycle driver. No, kaano da kano ang maawat di kwartada? Itantandaman nga rodon ti pizza na ah. Di daman nga rod imbaga no kaanaw. Ha? Agong ungot o dagiti daduma. Agud daki din. Kahit saan mo't ada tayo ti mangitantan iti pizza na. Saan nga rod ang maawatan dagiti daduma? Asino ti saan na makawawat? Ni Kabadong. Na asino nga'y mati makawungat? Ni matlaang Kabadong. Kunakon kat. Isulat ta ti ado ti reklamo na dadya taaw. Ibagbaga na pa ikit di asika ti mangitantantan iti pizza ti panagawat da iti kwarta. Na! Basol ko aminin. Wan, Kapitan. Hindi lang makaururay mo't dayjay ataaw. Sige. Bayan, ta ipalawag kuntukun kwa na no agkita kami. Apay ngay tatabadong. Iji ka bang ibang barangay? Naawat dan ti kwartada. Aya. Wan tatabadong. Ipaspasikat pa yung jay barkadak at tricycle driver di takabangibang a barangay jay 3,000 pesos ang naawat na. Nay, apay nga, dito'y barangay tayo kitawan pa lang. Panagkunam tatabadong. Imbulsa ka din amin ni Kapitan jay kwarta tayo. Ay nalabit a kasta. Imbulsa na amin ay. Ay sus. Isumatlagaya makanayon mo nga ibagbagaday ta. Agkukupit kahit na Kapitan. Ay, jakla ko man imbut-butos ide. Nay, apay imbutos mo ay ide. Awan tata. Jak kumaimbutos. Naabak kumaa. Ay isa na mabaling nga imbulsa na dayjay. Takwarta tayo dayjay. Anya nga itiaramidan tayo tatabadong no imbulsa na ngagpaisaw. Ay kitkapkapak ah. Ha? Saan ka ngagbain? Pagbay na ngay, no kwarta ti pagsasaritaan. Bilibakan ka tatabadong. Talagaan na puskol ti rupam. Ay sana basta na puskol. Talagaan na puskol. Kapuskulan nga rod arupa ah. Anggal, no adaman imbulsa makwartami at tricycle drivers. Irwar mo kumanta itad maun. Anya mga imbulsa nga ibagbagamit kwarog. Awan ti imbulbulsak. Isumot ngamin ti mangmang ko pagsasaritaan dagiti kabarangayan. Nang runa dagiti padak at tricycle driver. Ay na, no adda din na imas kumantisidaan ita. No adda imbulbulsak a kwarta. Ah? Ay wunan niya. Wan? Bugoong? Ay? Ika man gumatang iti sardinas ki iti tersina. Tanay, awan si daun. Kayat mo tagsida iti sardinas? Wan no adda kong maimbulsak a kwarta. Di papaitan ko ba? Oh. Ay, di dala makaururay dagita tricycle driver. Kaano nga tangamin ay asumang pati kwartami? Saan da pa'y nga rod nga imbaga? Tapno saan da pagpabasulin ni Uncle nang ibulsa iti kwartami? Ang moment nga opisyal no asino tinalaeng nga gistorya. Dayjay akabadong. Isumot na talaga. Awan mo't nga ruti prangkisa na ngagpasada. Kunamlan asino ngagsasao. Agasamban, ta ibagbaga nakit din nga imbulsa ka nun ng kapitan ti kwarta. Ay na, no imbulsa ni Uncle ko ti kwartada. Saan ko maasardinas ti ipaghatang na ita? Sardinas ti umay mo gatangan. Wain kagawad. Isulang mo ti kabaalan na agatangan. Ay, makitam day ta apanunot ni Kabadong.
Isu lang ti maditi panunot na kabaranggayan tayaw. May salaang ti makunak. Talagaan narugit ti panunot dayjay akabadong. Nasken amalinisan na. Nasaya ta nagsabat na marituyan. May sasabihin ako. Anya dayta, Kapitan. Bagam ka ni padong mo. Mapan e barangay hall. Ta mapan naalaan di kwarta na. Ay, adan, Kapitan. Win. Kasangsangpit na. Ket inton bigat. Masapa ti panagiwaras mi. Ay na. Ay, nasaya at adan, Kapitan. Na. Kunak ano imbulsa maun kat pinagbibingayan yon nga opisyal. Ay, hindi ko magagawa yan. Sige nga raw, Kapitan. Tay bagak to kinibadong kaw. Badaong, aday bagakan ka. Iso nga umisam ka. Di naman pag-isam-isamay. Tadyak makais-isam. Sigurado nga umisam ka iti dayto nga ibagakan ka. Kanya day tayo. Maalayo ka nun inton bigat, jay kwartayo ije barangay haul. Ay, amo ko na. Naudikan. Amo maun? Wait. So, masapa ka mapanintun bigat. Na siyak ti umuna itipila. Ay, ay, nagragsaka kaun ba daw adan jay nabayagan nga orayan a kwarta. Kanya nabayag ng urayan na kwarta. Kay talaga mo't ang nabayagtan nga orayan. Siyak, tinagururay. Saan ka akaraman? Anya ti kayat mo asawain. Kwartak tulayin da jay. Bukbukudam manan. Day takat tijak kayat nga ugalain si kabadaong managim bubukod ka. Ibingayan nakmut Tapay ko mga ibingayan ka ngay. Kahit siyak mo't asawam. Apay, no adda kwartam, malipatam nga adda asawam. Aglilinya kaya, tang maikan kayo amin. Siyak ti umuna. Apay nga, tatabadaw. Tasikamat ti umuna. Simingit kamot tayo. Apay nga agriri ka. Kit senior citizenak. Nay. Iso adi tuyak sang wala. Ay, sos, nagpasangaw. Awan mang nagkuha reklamaw. Ay na, kabadong, ije kalikaw, ta first come first serve day to. Ay, sana mabalin maray. Diyak kaya ti jalikaw. Siyak ti umuna. Di dagpaunay nay, makaramang kayaw. Naalangatan ni Badong ko jay kwarta. Naala na, nanatuyang. Abay, saan pa yan nagaway? Saan pa'y nga raw? Ado kayo kanumot kat anangala. Siguro makipilpila pa'y laan. Sumipngitain. Iso ka diti ururayan. Wan, tanay, nasken nga ibingayan nak ijay kwarta na. Ay, gato na. 5,000 tinaala na. Alangan asaan na ka nga ibingayan. Ay katwan na, sapay kastoy nga awan na pulos abastumi ijay kusina. Ibingayan na ka dayjay. Di ka madanagan. Dayjay man gayam ni Tata Badungaw. Ay, wan. Apay, di nga nakita ditang. Sarun mo maun. Tanay, nagparta ka magna. Wan, kwarog. Badaw! Urayan na! Badaw! Badaw! Sa dino ti papanam! Badaw! Ay, pinartakan na pinagandar je motor na, mare. Wan nga raw. Kasla di na nangag ti panagpukaw-kaw. Apay, saan ayaan na pigsamaray? Nangagkunto pa'y manipod iji barangay hall. Apay nga'y anagdirdirit sumot taon. Sigurado ang mapanaginom dayjay. Kano nagtungtungan mi apagbingayan mi dayjay akwarta. Kahit bukbukudan nan Ay, sapay awan bagas may maray. Di iso kumaday dyan, tigatang yaw. Una, awan pa'y si daan may. Bueno, amaga no na pan nagpalingke. Adda kanyak tilistaan tinasken amagatang maray. Ay kat talaga nga rod nga intarayan na ka. 5,000 ko naman di kwarta na. Ay, an-an mo may dayta kwarta na awat mau. Amangan no, mapan mo adagos igatang iti... Arak! Ay, sanang kang igatang ko iti turnilyaw. Tanalo kay amin at turnilyo ti tricycle kaw. Manula ang met nga ti tornilyo. Gumatak pa iti pilid. Naingpis nga minin ti pilid ti tricycle kaw.
Nasaya ta da papananti kwartaan na awat yaw. Tainton nagpasadak manain. Sana nga agreklamo dagiti pasahiros kaw. Akarag-karag ti tricycle kaw. Kasta kumamit ti plano dagiti daddo maapadam at tricycle driver. Ngam ni tata ba taong? Napanan samot ininom tinaawat na kwarta. Na, kaawat na pailan? Ingatang na diti ara. Unang kail. Ado ti nakakita kan kwa na nga gininom iti ilay. Sayang lang ti kwarta. No, arak lang tinapanan na. Talaga sayang ang kail. Awanan, Maray, saan mo ang mauray ni Badong mo dito tersina? Ay, wan nga rod, Maray. Saan nansan amalagip ti agaway tada kwarta na? Naglemesa diti arak. Imbag kumamit numalagip na ti gumatang iti kanin bay. Agawid ka, anta iti balayo nga urayam. Ay, wanan Maray. Nuko mataadda ka, iti inawat na di kwarta, o di inalam adagos. Ay, jakmut na panunot day ta, Maray. Ita, napan na ginastosan. Nagsak dagiti padak ka tricycle driver nakaawat iti kwarta ang kail. Wun Rumbang lang nga usaranda para iti pagsayatan da dyan naawat da kwarta. Di da tultuladan ni paribadaw. Napan na inyinom adagos, iti arak. Singarod ni nanatuyang amang namnama, nga damot iawat ni tata Badong kankwana. Anya nga iti mayawat na. Sakit tinakam Makitak ti pan nakadismaya iti rupa ni nanatuyang. Awa din. Nagastos na amin ng kwarta na, iti arak. Amoyo ka de, no sa dino tinagturungan ni Kabadong. Kapay ka di kagawad. Saan mo't kano ang nagawawid iti rabe ay? Nagpatpat nagngaruden naginumi jay ilay. Nay, ada sumbungan at tricycle. Tricycle ni tata Badong dayda. Ingkaman sabtaon, ang mga nunabartag, katiyawid mo iti balayda. Huwag kagawad. Ni. Dalapusan naksamat ng tricycle na. Oops! Tangi ako na. Uy, tata Badong. Agring ka. Dandani ka na tinag di tatapang. Ay, huwag nga rin. Imbag saan nakapagprinak. Apay nga minanabartag ka. Ay, naginuma nga rin iti arak. Damagin pa lang, mate. Berbero ka na kanina natuyang. Ay, bayang mangyagberok na itatuyak. Nagawid ka nga ruda, hintanay. Nabartag ka. Ay, nagawid ang nga ruday. Mutin amaw, no sa dino tayan di balay, mate. Amaw, no sa dinaw. Ay, nasubram tinaginom tata Badong. Dahil taman ti balayo, oh. Ha? Dahil aglat-lati ti atap na. Word. Ay, agawid ang nga ruday. Itulog kayon. Ay, uwan man tanay. Matuwagak mutin amag na. Nagagayam nga inibos ni tata Badong ti kwarta naawat na kagawad. Ay, kunakon ka. Awan sa kanu apulos na bati nga uray singkaw. Nakariing siguro ni Kabadong. Pagkunamay. Denggam ang amin. Agap apadansa. Ay, nasaya at nakaringkan, Badong. Nakaringag pa sound. Nangipanam ijay kwarta na awat mau. Apay adinak imbingayan na. Kwarta nga. Agap apadansan. Nagalas ka tiyugali mau. Nakadya na tayo kay. Awanay. Kumaman no nagpalingki ka. Apay ngamin nga ininom amin ni tata Badong ti kwarta na awat na. Dito yung nakalubat, dito yung kusina tuya. Ay katlo ka tama. Mabisina kon kay. Pakanin nakmudlangay. Lukatakan. Gara! Ha? Awan mo't pulos kargana na dito kinaluba mamalukong tuyang. Ha? Awan tati kwarta may gatang itimakan. Inibos mo amin, inyinom mo amin. Ayun na yun nabiyag tigas tuyain. Ha? Napan mo yung gatang amin iti arak, jay kwarta na awat mau. Kalpasan na nagragrag sakak.
sermon mo ti mangagwita. Ha? Talaga saan ka sardengan a sermonan, badong? Kat nasken adom ngeg ka. Kaano ka ngay amalpas nga agsermon to yan? Saan ka sardengan a sermonan, badong? Ha? Ha? Ide, kastao na yaganat mau amangawat ite kwarta. Oray mula pabasulan ni Kapitan a kinupit na angam idisikan tinakaawat binokbukudam metten a ginastaus. Ay barindeng, tulungan nakman. Ay, oray ang Ay. patulong ka kankwana. Awan mabalin na si kabadaw. Managing bubukod ka. Iso nga ita, mangan ka iti angay. Nawatang, ha? Ay na, tatabadong. Dakas ngamin ti managing bubukod. Ala sigay. Dinan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.